July thla nikhat thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawng ra ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. E tuzaan le kan zohṭi dingmi he Thantlang kahdohnak zeidah lawh cun le Khampat le Kanan lei kahdohnak zeidah lawh ti pawl kan zoh hna lai i Cun remdaihnak tuah dingin ka sawm hna nain an rat lo ahcun ka tuah hnga dingmi pehzulh in ka tuah thluahmah lai tiah Min Aung Hlaing nih a hrocir cang. Min Aung Hlaing nih sac ralhrang nih tlangcung hriamtlai he remdaihnak ser dingin timhtuahnak cu a ngei phat. Tutiang cu tlangcung hriamtlai nih remdaihnak ser kong he pehtlai in lehnak pakhat hmanh an tuar lo. Remdaihnak serpi dingin ka sawmmi hna an rat lo i cabuai cungah bia ka ruah lo ahcun ka tuah hnga ding ka tuah thluahmah lai ti le ka tuah hnga ding ka tuah thluahmah lai timi cu zeidang si loin cunglei Zack Fighter Wave 12 in pehzul in bom thlak pawl kha si ko lai. Le kha kong kha kan zoh te hna lai. Cun Malaysia ah Kawlram mi 20 leng an tlaih chap hna timi thawngpang chia kan theih. Malaysia ah Kawlram miphun tlaih an tong ṭhan. Nizan ah a dang an tlaihmi kan chim cang. Tuzan lei ah thawngdang kan langhter ṭhan ti lai. Cun Senthang Central Council nih an ralbawi pahnih an thihnak kong ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah ve timi kha thawngpang kan theih i thil sining kha pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai. Cun le NUG ralkap nih Monywa Phalapha sakhan an luhhnawh caah kamhring karlak kahdohnak a fak thi le hliam zong an um timi kha thawngpang kan theih i NUG ralkap hi khattelei ah an ṭha ko nain khattelei in cun uar an um lo ngaingai. Cu zeidah a si tiah cun anmah le a fonh duh lomi paoh kaa le ṭhuat phun an hmang le thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Okay. Atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun na kan pek cio lai ka zumh. Le tulio he cunglei in tuhnak pawl vanlawng a zuang i tuzing zung ah Kalay Hakha lei in ṭuanvo ngeitu cheukhat he zong phone kan i chawn. Pehtlaihnak ka tuah hna tikah Hakha peng zong hi sac ralhrang nih a rauh hlan ah Hakha peng cheukhat bawm thlak ṭhan ding phun in timhtuahnak zong a ngei lai tiah an zumh. Hakha peng, Thantlang peng a hlei in kan i ralring a hau i kan fimkhur a hau. Hakha khi zeiruang dah kaa peng tiah cun Hakha peng le Zokhua peng pawl zeiruang dah kaa peng tiah cun mipi ralkap thazaang tampi a umnak si. Mipi ralkap a ṭhawngmi thazaang tampi a umnak si i tanglei in direct i kan nam ngam lo i kan kap ngam lo caah cunglei a hman pengmi hi si. Le zei si poah ah Laitlang a ummi hna kan Chin miphun, kan Lai miphun, Hakha peng le Thantlang peng ummi cu a hlei khun in i ralring kan hau i kan fimkhur a hau. Zefaito a rak kai timi thawng nan theih ahcun a himnak ah i dawr rong timi ka chim ko kan duh. Ram thumnak ummi zong nih atu lio ah Laitlang lei ah phone line a ngah lomi tampi a um. Nan chung le nan chawn kho hna caan ah hi bantuk tete in thawng ra thanh hna u law ra fimkhur u ra ti hna u timi kha ca chih kan duh hna. Alright, Thantlang kahdohnak chung kan lut hna lai. Thantlang kahdohnak he pehzul in kalpi a si i ralhrang nih RPG siseh, drone siseh, cun hriampi dangdang i bawm in kan mipi ralkap he an kap peng hna, ṭhuat peng hna. Cun tanglei in hriamnam in a kap i tu he kap hning karlak thi le hliam tete zong an um. I kahdohnak he nizan he tuchun he pehzul in a fak ko i kahdohnak hi kalpi cu ma a si ko. Henry Van Ṭhio inn pin in khan cun ralhrang hi hmai an van nawr kho ve ti lo i Atu lio hrawng i fak ngai an i kahnak hi Henry Van Ṭhio le Van Ṭhio inn le atu sianginn karlak hrawng ah kha si. Le an i kahnak kha cu ṭi ka lang ti la lo i kan mipi caah kan mipi ralkap caah fak ngai in thlacam kan bawm hna hau. Cun an her an herhmi hriamnam tete zong pehzulh in zelpiak khawh le cawkpiak khawh kan i zuam a hau. Thantlang he zeidah kan lawh ti lai timi cu ka thei lo. Nain mipi nih hriamnam kan ralkap hna herhmi nan zelpiak hna i nan tawlrelpiak khawh hna ahcun kan ralkap hmanh nih an tei ko lai tiah ka ruah. Atu kan dirhmun hmanh hi zoh u law an i hriamnam ṭhaṭha an ngei, cunglei he tanglei he. Kannih cu meithal he bak lawng in an do ko hna, an kham kho, an kham ko hna. Pathian a kan dirkamhmi tu tiang cu kan ralkap pawl an pho kho hna lo i kam hning kan lak belte cu kahdohnak um pei. Nizan zong zan tiang an kap. Kan dirhmun hi tu hi zei ka ti lai thawngpang chia cu kan pal lem lo. Thantlang dirhmun hi zoh tikah zeidah kan van law te lai timi belte kha cu Pathian kut ah um le zei si poah ah Thantlang hi lak seh him seh ti nan duh ahcun kan ralkap hna pehzul dirkamh u law thazaang pe ko. Kan ralkap hna a soiseltu le lam a phittu si loin zeitindah teinak an a hmuh khawh lai a titu a timi Chin miphun le Lai miphun si hna usih timi kha Thantlang kong he pehtlai in chim ka van duhmi a si. A dang Thantlang kong hin chim ding tam um rih lo. Kamhning karlak ah thi le hliam an um ti zong kha ka van chim chih duhmi a si. A si ahcun Khampat le Kanan lei he kan lut kan kal tu hna lai i Khampat le Kanan he Khampat kha cu ralhrang nih an control dih ko cang. Ralhrang kut ah um dih ko cang. Le Kanan zong hi hmun cheukhat ah sac ralhrang an lut cang i tuzing tiang cu kahdohnak um lo. Kanan zong hi mipi ralkap nih an si kho tuk i an i zuam lai i kah ṭhan le lak ṭhan dih cu an i tim ko. Le an dirhmun hi a fak ngai ve. Cunglei cu fighter le withdraw nih a ṭhuat tuk hna tikah kan ralkap zong minung an si i a caan ah hnu an so i an umnak hmun zawn hnu an kirtak tawnmi khi si. Le Kanan le dirhmun hi zoh tikah zaangfak ngaingai an si. Min Aung Hlaing nih a timhmi cu atu a ra sung ciami hmunhma pawl cheukhat lak i or mipi ralkap duhchung in bom thlak, mipi umnak duhchung in bom thlak, an thinphanter, an lungdongter i remdaihnak serpi kha ai tim i si. A dongh tiang a ngai cu Min Aung Hlaing nih doh zong kan tim ve ti lo ka zumh. Atu hin Min Aung Hlaing zong a lungdong tuk cang. A hrociarnak tang le kan van zoh te hna lai i Min Aung Hlaing hi ruahning bantuk a si ti lo. Sac ralhrang an buai le pawl an lungdong ngai cang. An nih ca pakhat um ve mi cu Chin miphun le tlangcung miphun hi a kan tha dih ah kan cun anih zong Kawl miphun khan tlawm chinchin lai i tlangcung miphun dawh Kawlram chung kan tam ko cu. Thil a ti khomi zong tlangcung miphun kan si. Amah Kawlmi lawng kha cu an tlawm te. Chim duhmi cu mihrut a si thlu ve lo le tlangcung mipi siseh hriamtlai sinah seh tha dih le nawn dih khi cu a duh ve mi si lo nain buai ṭuan a duh i uknak kha an i kalpi peng kha duh caah hin tluk in hin tluk fak hin kan ṭhuat mi le kan do mi si. Le a tim bikmi cu a ra sung ciami hmunhma pawl kha lak ṭhan i or mipi kha fak lak in ṭhuat i mipi ralkap zong fak lak in ṭhuat i lungdongter i amah nih uk ṭhan kha kan timh i NCA minthut i NCA ah cu hlan ah kan hruai ning bantuk in hruai ṭhan i a kuttang ah um ṭhan dih. Kan biaknak zong amah nih control dih. Zei paoh kha amah nih tlaih dih ṭhan kha aa tim mi si. Le kha tlangcung hriamtlai nih an duh ve lo, an do ve mi kha si ko. Le Min Aung Hlaing nih a timh cemmi cu atu ta atu nai ka van chimmi amah nih uk dih ṭhan kha a tim mi si. Mi tlangcung hriamtlai kan hruaitu hna nih zeitindah an tawlrel te lai i kan kalpi te lai timi cu ka thei lo. Kan Laimi chung zong in Min Aung Hlaing he remdaihnak ser ko, mi thut cang ko, kir kan duh cang ko a timi te zong kha an um pah, nan um pah i hi kong he pehtlai in kei nih cu kir cu kan duh piak rih lem hna lo. Kan do lawlaw la ti khi keimah le kam cu ka hmuh ning a si. Le mipi le nih zeitindah nan ruah timi cu ka thei ve lo i mipi duhnak in dah kan kalpi lai or tlangcung hriamtlai duhnak dah kan kalpi lai timi zong kha ruah awk ngaingai cu a um i hin kong he pehtlai in cu keimah nih a phi zeihmanh ka chuah kho lem lo. Mipi lei le mipi ralkap i kan bawi le Chinland Council pi zong kan ngei. CNFA zong an um. Cun CDF hruaitu tete zong an um i ṭha tein pengtlang cio hna bia nan ruah i kir ko na ti hna sile ka cu kaa sal lo. Nain keimah nih kan duh piak lem hna lo. Ralhrang he remdaihnak ser kha ka duh rih lem lo timi ka vun chim si ka duhmi a si. Khampat le Kanang lei hin chim ding zeihmanh a um tuk lo tu lio ah tuzing tiang cu kahdohnak a dai i zeidah van law ti la fakpi mi kahdohnak kal ṭhan ti lai silole zeitindah an tawlrel lai timi cu ka thei lo. Ka lei kan mipi ralkap lei ka chawn hna ning khan cun lawlawse ka van sung asinain kan siamrem lai i kan ka ko lai kan do ṭhan lai ti cu an lung ah cun a si chih i an hmurka zong a chuak mi si. Le kanan zong hi ka hmuh ni ahcun mipi ralkap nih hin sawsawh an sau tak ol te an sau tak ti la lo i ol te ralhrang kut ah an pek lai ka zum lo. Cun khampat zong he an sung cang ko nain lak ṭhan an i tim ṭheo lai tiah ka ruah. Khampat lam he ti Tamu lam pawl kha biapi nak cu Kachin ram he kan i pehtlaihnak siseh, India ram lei kalnak siseh, biapi takmi hmunhma si. Sac ralhrang ca zong biapi takmi mipi ralkap ca zong biapi takmi si le a hung kut cungah dah a donghnak a um te lai timi cu ahohmanh kan thei lo i kan ralkap hna caah thlacamtu bawm hna usih timi kha atu Tamu lam, Khampat lam te Kanan lei dirhmun kong he pehtlai in ka van chim khawm siseh law Min Aung Hlaing nih a chimmi bia chungah kan lut cang hna lai. Hi mipi nih ngei nan fuam ngaimi cu a si. Remdaihnak tuah ding in ka sawm hna nain an rat lo ahcun kan tuah hnga dingmi pehzulh in ka tuah hnga dingmi kan tuah hnga dingmi pehzulh in kan tuah thluahmah lai tiah Min Aung Hlaing a hrocir cang timi kha theih si. Hihi amah nih Naypyidaw i cabuai cungah Tonbiaruah ah anmah le mah an ngeimi chungah an ngei lio ah a chimmi si. Le a chimmi te kha rel in ka van rel ko lai a tawinak i. President Min Aung Hlaing, President Min Aung Hlaing timi cu amah te a pekmi si mu. Upatnak he au ve ko si lo. President Min Aung Hlaing nih remdaihnak tuah ding in kan sawm ko hna nain cu sawmnak cu hnawl in an rat duh lo ahcun kan tuah hnga dingmi pehzulh in kan tuah thluahmah lai tiin tiin a chim tiah Min Aung Hlaing chimnak nawlngei Khin Khin Shaw nih nizan June ni 30 Naypyidaw ah tuahmi press conference ah a chim. Myanmar rampi ah hnangamnak a um lo i ṭhanchonak a um lonak a ruang cu remdaihnak um lo ruangah a si. Atu ah remdaihnak tuah ding in ka sawm hna i cu sawmnak cu duh loin hnangamnak le ṭhanchonak um lo ding in rian an ṭuan rih ko ahcun tuah an i timmi pehzulh in tuah an timh kong Khin Khin Shaw nih a chim. Rampi a ṭhangcho lonak cu daihnak um lo ruangah rampi ah hnangamnak a um lo ruangah le lungrualnak um lo ruangah a si. Hi remdaihnak tuah ding in ka sawm ko hna bu ah an rat duh lo ahcun kan tuah hnga dingmi pehzulh in kan tuah thluahmah lai. Cucu President policy a si tiah Khin Khin Shaw nih cun a chim. Min Aung Hlaing nih hin remdaihnak tuah ding in sawmnak bia a chim ko nain kum thong le kum 20, kum thong le kum riat phunghram pehzul ding tel in sac ralkap peace policy paruk cu remdaihnak kong in ceihmainak ah pehzulh in tlaih an i tim ṭhiamṭhiam. Sac ralkap Lieutenant General Ya Phyo hruaimi phu nih tlangcung hriamtlai pawl cu remdaihnak kong an ceih hmaipi hna tiah theih a si. Le atu remdaihnak kong Min Aung Hlaing nih a chimmi hi ṭha te van zoh tikah pom awk a ṭhat lonak cu kum thong le kum riat phunghrampi cu nan theih bantuk in ralkap kut cungah kha zei paoh kha tiah ka ti lai aana hi chiah ralkap nih uk dih. Cun mah le ram aa ngei ciomi zong kha mah le ram ah ralkap thazaang ngei kho lo. Ralhrang nih uk dih. Minung cun mipi lei zong nih nuhrin covo zakhat ah 40 hmanh va ngei lo ti phun khi an kalpi mi kha si ko hong pawl nih nan theimi si. Le kha kha tlangcung hriamtlai le kan pu le cheukhat nih an duh ve lo atu tiang kam hin karlak kahdohnak chuahnak le kalpi cungah a sinak hin si. Le Min Aung Hlaing nih remdaihnak kong a ceih pengmi hi a sung tuk ve cang ti ca fiang. Amah zong a sung tuk ve cang i a ceih tuk ve cang ti ca fiang i ka thi hlan tel ah remdaihnak hi chuak seh law ti kha a duh le remdaihnak a timi he pehtlai in anih nih remdaihnak a duhmi cu tlangcung hriamtlai nih kan duhmi kha aa tel hawi lo. Amah le ralkap pawl nih an uk ralhrang nih an duhmi lawngte kha remdaihnak kong pehtlai in kalpi le ceihmaipi kha kan timi si. Le van chim le langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun tulio ah ralhrang he remdaihnak ser ko a timi tete hin tampi nan um i Min Aung Hlaing nih remdaihnak ser sila zei khi dah ṭhathnemnak kha he um hna maw? Nan kir lai i khi zeipaoh khi chikkhat te kha ralhrang nih khi bawmnak khi a hei i pek hna lai i nan hnangamnak ding ah khin ngakchia ngakchia muṭhai pek bantuk in kha chikkhat te kha an pek nan hna a ngamter hna lai i tlawmpal ah cun mah kuttang khan an chiat thotho hna lai i biaknak lei in siseh thil dang ka dang in kan ṭhangcho kan vei kho lai lo. Kan duhning kan Chinram ah kan cawlcang kho hlei lai lo i cun Kawl miphun thisen thinlung ah thisen kan nei cang caah hmailei ah fawi tein Kawl miphun hi Chin miphun zong hi a kan nei zei ka ti lai a kan dawt kho lai lo. Chin miphun ka si hei ti phun tlangcung Kachin, Karen, Rakhan kan si ti phun in kan chim ahcun Kawl miphun nih ralhrang nih khi kan cawn dawtnak taktak hi an langhter kho lai lo i kan sualnak kan kawl peng lai. Cun le kan sualnak kawl i remdaihnak kan ser cang ko ti phun in thongthlak hei ti vuak hei ti pawl kha um ṭhan thotho lai. Cucaah ṭha tein khua kan ruah hnu ah Min Aung Hlaing he mithut le remdaihnak ser ding kong zong hi chim le phuan hi a ṭha tein keimah le kam cu ka ruah ning a si. Khua ruat khua ha loin kanmah chungkhar le a pawngkam chikkhat pakhat hi hlawknak ding men in remdaihnak ser ding ka cu kan lung a um hlah seh timi ka tuzan le mipi sinah vun chim si ka duhmi a si. Kan pu le cheukhat an chim ning le bang cu Min Aung Hlaing nih a ceih tuk cang caah remdaihnak ser bak hi an duh tuk cang ti tiang an ti. Le zei bia hin dah dik tim cu ka thei lo. Min Aung Hlaing chim ning kha cu remdaihnak ser ka serpi hna lai i an duh lo si le cu hlan bantuk in ka phomh thluahmah hna lai ti kha si. A kan phomh kho ce dingmi cu zeidang si loin cunglei withdraw le zakatila sorry Zack fighter in kha bom kha kan thlak thluahmah lai kan ṭhuat thluahmah lai kha ai timi si ko. Mipi thinlung kha zeitindah an lungdong lai i an ralkap hna nih zeitindah do ti lo an ralkap ti an ralkap hna hriamchia cang u kap ti hlah do ti hlah u an ti hna hna timi tiang kha Min Aung Hlaing nih a ruahchanmi cu si ko. Chin mipi le Chin hriamtlai kan lung a rual lonak ding ah le dothlennak hi kan ngolnak ding caah khan Min Aung Hlaing nih kha a kalpi te ding le a tuah dingmi kha si ko. A tuah ding cu theih cia si ko. Khakha mipi duhthimnak a kal te lai maw? Kan pu le nih zeitindah khua an khan te lai timi cu ka thei ve lo. Kha Min Aung Hlaing nih a chimmi le a phuanmi cu kha bia ka seh law ramdaihnak kong cu tawinak ka van fianter cang ko lai mipi zong nan lungfim ko lai tiah ka ruah. A dang kan lut hna lai. Malaysia ah Myanmar ram mi 20 leng an tlaih chap hna timi thawngpang kan theih. Kan ram ṭhat lo ruang miphun dang ram ah rianṭuan a kalmi Kawlram mi Malaysia immigration nih an tlaih ṭhan hna timi or palek nih an tlaih ṭhan hna timi thawngtheih cu a nuam lo ngai. Thli nih tanglei kan zoh tu hna lai. Malaysia Kedah ramkulh ah phungning loin a lutmi rian rianṭuantu pawl cu chekhlatnak an tuah hna i Kawlram mi 16 tel in ramdangmi 44 an tlaih hna kong Kedah ramkulh immigration zung nih nihin ah an thanh. Nizan June 29 in 30 tiang nihnih chungah Kedah ramkulh Kota Center le Kubang Pasuk pengkomh i a ummi dawr le rianṭuannak hmun pahra cu Malaysia nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i hngalpinak catlap a ngei lomi Myanmar rammi pa-13 le nu pathum tiin an dihlak fonh minung 16 tel in ramdangmi 44 an tlaih hna. Tlaih a tongmi hna cu phungning tein dantatnak pek hna dingah pehzulh in chekhlatnak an tuah cuahmah hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in June 25 zinglei suimilam 12:20 hrawng zongah Kelantan ramkulh Tumpa pengkomh Phishir pengkai Hilir khua pawng i a ummi Kelantan tiva ah Malaysia nawlngeitu pawl nih an lunghrinmi tilawng pakhat cu checklan an tuah i phungning loin a lutmi Myanmar rammi panga le nu pathum ti an dihlak fawn. Minung pariat an tlaih hna tiah theih a si. Le a puai kan umnak tu ah thlacam bawm hna usih law a rau hlan an thlah hna i an ram hna mang kuat hna lai silole Kawlram mang kuat hna lai Malaysia an umter hna timi cu hohmanh kan thei lo i luatnak an hmuh khawhnak ding caah thlacam bawm hna usih. Malaysia ummi ka hawile cheukhat nih an ka chim ning cu Malaysia palek nih hi tangka bawm ah kan rel an ti. Zeitindah kan tlaih khawh hna lai i tangka kan hal hna lai i thil ṭhalo an cungah kan tuah lai timi lawng hi an kawl le ṭihnung taktak an ti. Lam kan kal zongah kan him lo, inn kan um zongah kan him lo. UN card a ngei lomi cu kan ca ṭihnung bak a him lo bak ti kha an chim ning le an phuan ning cu a si. Zeisi poah ah kan ram tu a ṭhat khawhnak ding ca le teinak kan hmuh khawhnak ding caah pakhat le pakhat i bawm hna usih. Kan ram a ṭhat lo ruangah hi bantuk in miphun dang ram ah Chin miphun tel in Kawlram mi nih kan tonmi a si timi zong kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. Tu lio kan dirhmun ah cun Malaysia kal hei ti pawl hin cu i ralring deuh a ṭha. Tlaihkhihnak zong a tam. Lampi ah i thahnawnnak tete zong a tam. I kan mipi nih nan tuar tuk lai timi zong kan ruah caah Malaysia kal zong hi lawlaw seh cu i sum deuh a ṭha. Tangka hna ngei khan cu tahchun ah Singapore hei ti pawl mu Japan ti pawl Korea ti pawl hna khi kal khawh ah cu ṭha cu a ṭha. Malaysia cun nan ca ṭihnung deuh ko timi kha va langhter chih ka duhmi a si. A dang ah ka lut hna lai. Senthang Senthang Central Council nih an ralbawi pahnih an thihnak kong ah an ngaihchihnak cathanh an chuah timi thawngpang kan theih. Ngaihchia ngai a si. Motor accident, motor letnak letnak in kan ralbawi pahnih an thi. Senthang lei maw? Thil sining kan zoh tu hna lai. Chinram Hakha peng Senthang hmunram chungah motor cansualnak in Senthang Central Council Senthang Revolution Force SRF Defense Secretary DS Salai Thawng Za Ceu le Social Development Secretary Bawi Cung cu an nunnak a liam i hin kong he pehtlai in Senthang Central Council nih nihin June ni 30 ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Nizan an chuahmi kha tuzan le ka van langhter. Senthang Central Council Senthang Revolution Force SRF ah Defense Secretary DS a ṭuan liomi Salai Thawng Za Ceu le Social Development Secretary a ṭuan liomi Bawi Za Cung cu Bawi Cung cu kum 2026 kum June 26 ah khan Senthang ram hmun pakhat ah a nunnak a liam. Senthang Central Council Senthang Revolution for SRF ca sungnak nganpi a si i kan ngaih a chia tuk hringhran. Cucaah kan humhakmi hmunram chung i a ummi zung vialte nih kan ngaihchiatnak langhternak caah Chinram thamter cu tung laifang ah kan thlai dih hna lai tiah Senthang Central Council nih an ngaihchiatnak cathanh an chuahmi an langhter chih. Le ka zeidah van langhter ka duh tiah a puai ngai. Ralram ah si loin hi bantuk in caan sualnak ruang i kan ralbawi hna an nunnak a liam an thi timi thawngpang thei tiah ngaih a chia. An ka theih ni ahcun tu nunnak liammi hna lakah pakhat hi fa ngei cangmi a si ka thei i ka pal sual tak ma thong ka thei ning seh i nupi le fa ngei cu ma mi zong nih tu ramcar rian ṭuan i rawl lo pi nupi le fale an thi tak hna i an kal tak hna timi thawngpang thei tiang ngei hi a chia hringhran. Le zei si poah Pathian tu nih kal takmi chungkhar hnem hna sehlaw an kal takmi an ralkap hawi zong hnem hna sehlaw Chinmi zong rak kan hnem hram ko seh timi zong kha tuzan ah va chim chin lang chih ka duhmi a si. A donghnak an kal hna lai. NUG ralkap nih Monywa Phalapha sakhan an luh hnawh caah kahdohnak fak a fak thi le hliam an um timi thawngpang kan theih. Atu hi kahdohnak kong NUG nih an luh hnawhmi hna hi tlangcung hriamtlai an si ve maw? Tlangcung hriamtlai tikah mipi ca dothlen a tuah ve mi an si ko. NUG kuttang an um lo caah NUG nih an va luh hnawhmi hna si. NUG ra an rianṭuan i cheukhat lei ah cun ka mawhchiat ngai hna. An kuttang ah ka chia dih an tim hna le khatalei ah cu ṭha cu ṭha ve ko nain va ka ti tiang an kalpi min cu khatalei ah cun a ka ruat lo i thil sining tu kan zoh phot hna lai. Cathanh an chuah ning. Shehan ramṭhen Monaya peng chungah hrambunh in dothlennak a tuah vemi Monaya peng Phalapha sakhan cu NUG cozah ralkap PDF battalion pawl nih an luhhnawh hna caah kamhning karlak kahdohnak a fak i a thi le hliamtuar an um kong ral lei thonglaknak hrampi le tualchung hriamtlai phu nih an chim. Nizan zun 29 zanglei suimilam 3 hrawng ah Monywa peng chungah hrambunhmi Monywa Phalapha in Aku nih a hruaimi hna phu an umnak sakhan cu NUG cozah hruainak tang i a ummi Monywa pengkomh PDF battalion hna nih an luhhnawh hna caah kamhning karlak kahdohnak a fak tiah theih a si. Monywa pengkomh i PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun zeiti lei hmanh in ceihmaipi khawh an si lo ruangah kan luhhnawh hna lawlaw hi a si. Kan kham khawh ti hna lo caah kan ṭuanmi a si. Kan luhhnawhnak hna a ruang cu a fekmi tete kan ngeih ruangah a si ko. Kamhning karlak kahdohnak um tiah a chim. Ral le thonglaknak hrampi pakhat zong nih kamhning karlak kahdohnak ruangah hin Phalapha an sakhan an phanmi tualchung mi nu pakhat tel in Phalapha chungtel a si. A thimi le hliamtuarmi an um i an hriamnam le an sakhan zong PDF nih an lak pinah an tlaihmi hna zong an um ko nain dikthlir in chim awk a ṭha rih lo. Ṭuanvo ngeitu nih an thanh colh ko lai tiah Yalat a thanh ah a chim ve. Monywa peng ah peng Phalapha phu cu sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hrawngah a liamcia kum thom le kum 20 kum hnih kum ah khan an ra dirmi a si. NUG cozah hruainak tangah a um vemi phu pakhat zong an si. Atu hin kamhning karlak buainak kong he pehtlai in atu i hin kong kan ṭial tiang ah hin kamhning karlak phung ning tein an thanmi a um rih lo. A luancia June 22 zong ah khan Mandalay ramṭhen Yeyan pengkomh Thongtha peng i NUG cozah nih an humhakmi hmunram chungah People's Liberation Army PLA nih tualchung mi pakhat an tlaih i tangka khe sing thonghnih in an tlanter hna ruangah NUG hruainak tang i a um i Yemyin pengkomh PDF le Phakapha nih an sakhan pawl cu an luhhnawh hna i Yezin pengkomh chung i PLA pawl chuak ding in NUG cozah runvennak cu vuanci nih an rak thanhmi a si. Le hi kong he pehtlai NUG lei anmah lam ai kahmi ruah tikah hin lungca fak ngaihchia hin pawl ruang dothlennak hin duhbawm hmai a kal kho ve lo. Le ka zawn hi van ruah ve a ummi cu phu hi mah te um cio mah te i hruai i mah te i zalong te um khi a duhmi an tam tuk ve. Cun le cheukhat cu tangka kanmah te kan dir lo cu tangka lut ti la lo e kan hmu ti la lo e kan harsa tuk lai timi te te zong khan um ve. Le NUG tang an um ah khan NUG nih khan sikhawt te lawng kha bawm hna lai i an duh ning tangka le chawl va kha hmu dah lo le hei bantuk tete buainak chuakmi hi a tam tu cu hruaitu ruang ah an si. Le van chim le langhter ka duhmi cu NUG he i phone i raltuk kha NUG tangte a ummi raltuk kha an duh ve lo i NUG nih kha kan kanmah kan um ṭi hna lai ral kan tuk ṭi hna lai phu kan tam tuk ti an duh lo i hi bantuk te an ka tawnmi hna hi khatalei ah cu si ve. Asinain hriam ngai i va ka le va do ti tiang kha cu a ṭha tiin ka ruat lem lo. CC chungtel zong hi a um pah ve ko nan thei bantuk in phu kha can si ko nain common ngaingai chung in khan pakhat khat a a chambau mi ti zong um ve tawn na hriam ngai hriamnam ngaingai in cun phawm an vei lo CNDF he lawng khan si le CNDF kha mah nih an kah hmasa hna caah CNA nih an kah ve mi si le zei si poah langhter le chim ka duh zeidah si ti ahcun hi bantuk te hi a caan ah um pah tawn lai i a cang pah te ko lai hmailei zongah mipi tu nih ruah zia le ruahzia thiam hna usih law hi bantuk a caanmi hi phu khat ah i fawn an duh caah le ṭhawn an duh caah le cak an duh caah a si. An i ṭhek tuk ah khan cu ral an tuk zongah khan hmunkhat ah an i tuk kho lo caah khakha NUG cozah nih hmunkhat ah rak kan tuk khawhnak ding caah tiin phu fatete a ummi pawl kha phu tangah umter le amah nih control i amah nih amah control nak tang raltuk kha a duhter hna caah khatalei ah cu si ve. Khatalei zong in a dang pawl zong khan lungkhong tuk ve i phu dang tete kha an lungkhong tuk ve hi bantuk a can tawn mi si ti ka tuzan le van chim si ka duhmi a si. Tuzan le kan ruakhom cing vial sehlaw ka chimmi chung in nan lungtlin lonak hna um sile khom nan rak ṭial te ko law. Atu tiang kan YouTube channel thazaang kan pe tu le kan dirkamtu nan dihlak cawlawmnak tampi kan nei. God bless you all.